Hmoob mas kom txhob li tus zoo thiab no, Xoob Hmoob Kwv Yeej Qub Xyooj, ib tag xyoo peb cov pej xeem Hmoob ua peb los ces txais tau tshaj qab tsis txhij nyob rau hauv tshav ntsog. Yog ntawd tsoom niam tsoom txiv txhob txwm maj mus qhov twg kuv coj pej xeem mus xeeb rau lub sij hawm tam sim no tau. Audio Jungle. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa quý vị khách quý và toàn thể bà con thân mến. Nhằm bảo tồn và phát huy những giá trị truyền thống văn hóa của dân tộc Mông đã có từ rất lâu đời. Dưới sự quan tâm và nhất trí của chính quyền địa phương các cấp, nay bản Sín Chải, xã Tân Ngo, chúng tôi long trọng tổ chức ngày hội này để con cháu có cơ hội tham gia học hỏi và nối tiếp sau này, đồng thời nhằm nâng cao các di sản văn hóa, tăng cường tình đoàn kết giữa các dân tộc. Xav kuas tau peb Hmoob li foob choj hab veej yim kws ib txhis tau muaj ntev lug lawm. Hnub nuav tau cai ntawm teb chaws peb lub zog Xeev Caim Zoo Sab ua cov kev cai kuas tej tub tej nyuas tej xeeb leej xeeb ntxwv tom qab no puab pum tau hab xyum. Tsi taag le ntawd xwb, qhov kev lom zem nuav tseem ua rau peb txhua yaam meej tshwj nyob tau sib haum xeeb. Tiếp theo chương trình, tôi xin trân trọng giới thiệu ông Ma Sa Páo, trưởng bản bản Sín Chải, trưởng ban tổ chức lên phát biểu buổi lễ khai mạc. Xin trân trọng kính mời ông. Tsuas ntxiv no kuv thov moog thov caw Ntsuab Pov Muas yog tswv zos hauv peb lub zos Xeev Caim, tus thawj tsim tsa lub kev ua si hnub no lug nyeem lug qheb taw, thov caw. Zoo sab txais tos kwv tij sawv dlawg. Zoo sab hnub no peb sawv dlawg kwv tij cov nyob dleb hab cov nyob ze peb sawv dlawg tuaj koom lub kev ua si rua lub xyoo Tsab 30 xyoo no. Cia sab tas lwm xyoo yog leej twg muaj kev txhum txaab rua lwm qhov peb sawv dlawg tseem zoo sab tshaj hab. Yog le ntawd, ua tsaug rua kwv tij sawv dlawg tuaj koom peb lub kev ua si rua lub xyoo no. Yog le ntawd, ntawm kev num tswv kuv yuav lug nres rua ntawm peb lub kev ua si no, cia sab tas peb sawv dlawg yuav sib paab kom kuv ua tau qhov kev lom zem hab zaaj kev lom zem qhov kev ua si hnub no kom tav txawv le kws peb cov Moob txuj kev ntshaw. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa quý khách gần xa cùng toàn thể bà con thân mến. Để bảo tồn phát huy các lễ truyền thống văn hóa của dân tộc thiểu số có ý nghĩa rất quan trọng. Một là khôi phục góp phần bảo vệ bản sắc văn hóa dân tộc, mặt khác nó trở thành yếu tố độc đáo phát triển du lịch, có sức cuốn hút du khách trong nước và ngoài nước. Hôm nay, tại bản Sín Chải, xã Đắk Ngo, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, chúng tôi long trọng tổ chức Ngày hội Văn hóa dân tộc Hmông năm 2015 là dịp để tôn vinh những nét đẹp truyền thống văn hóa của dân tộc. Thay mặt cho bà con bản Sín Chải, tôi xin nhiệt liệt chào mừng toàn thể bà con, tất cả những nơi khác và chính quyền địa phương và Trung đoàn 70 đến dự buổi lễ hôm nay. Xin gửi lời tới quý khách vì lời chúc sức khỏe, thành đạt, hạnh phúc. Chúc ngày hội thành công tốt đẹp. Xin chân thành cảm ơn. Ua tsaug rua peb sawv dlawg cov kwv tij neej tsa, lug rua ntawm peb cov kws ca cai los yog lug rua ntawm peb cov kws npaj kev suab taub lug rua ntawm peb lub kev ua si no. Cia sab tas peb lub kev ua si no yuav rais ntxwb kev noj qab nyob zoo lug rua ntawm peb sawv dlawg. Peb ua tsaug ntau rua ntawm peb kwv tij neej tsa, ua sawv dlawg tsaug.